Matay dayo unay iti apo ay ayaten nga kakabsat iti dayto nga gundaway ikabkablao kumanen kada kayo iti napateg unay nga naga ni apo tayo nga Hesukristo. Ket agamya manak unay kada kayo iti kankanayon nga panagdingdingigyo kada iti kankanta nga pakaydayawan unay iti apo. Ket ti apo ti mang bendisyon kada kayo amin ay ayaten nga kakabsat ken kastamet nga kumusta dagiti kakabsat tayo dita Kasilagan, Ilocos Sur nga isu nga pagpaspastoran ni Pastora Cathy Cortez ken iti ayaten tayo unay nga overseer nga isu ni Pastora Reyva Valdez. Giaman kami unay kada kayo pastora iti sobrang panangsarabuyo kada kami dita nadayaw unay nga lugaryo Kasilagan, Ilocos Sur. Ket kumusta kayo amin? Ket iti apo ti mang bendisyon kada kayo dita ay ayaten nga kakabsat ken kastamet iti church tayo dita Suyo. Isu nga nangato nga church ijay tuktok iti bantay. Yamyaman kami unay tanakita mi dayta naragsak ken napintas nga church yu dita nga isu nga pagpaspastoran ni Pastor Jester Pastores ken iti ayaten no nga asawa nga isu ni Divine Pastores. Gamyaman kami pastora iti sobrang panang sarabuyo kada kami iti dayta nga lugar ken dagiti amamma ken dagiti inna young people nga isuda nga nangisagsagana kadagiti masapsapul tayo iti dayta nga lugar ay atin nga kakabsat iti apo ti kankanayon nga mang bendisyon ken mangpabileg kada kayo iti dayta nga lugar ay ayaten nga kakabsat. Gamyaman kami ket God bless us all ken kastamen nga shout out kini Sister Rimina bara Idan ijay California, USA. Gamyaman kayo unay kada kayo dita kakabsat iti panagdingdingigyo kadagiti kankanta nga pakaydayawan iti apo ti mang bendisyon kada kayo amin iti dayta nga lugar. God bless. Iti Diyos pa'y anamat kwa adi pulot agpatengga amang tet para burna kadagiti anak na aglalunong at tulnog ta kadagiti Pilipina itet nanto igunguna nga awan patenggana iti Diyos inkarina adi nakan subaybayan isuro na iti dalan arumbeng apagnaan uray naligat ti dalan nangato asang atan ngem diak to apabanlugan tati apo ispalen na iti Diyos inkarina adi nakan subaybayan isuro na iti dalan arumbeng apagnaan
uray na sipnget ti dalan. Sisi iti malasatan, nyemdiak to amasaktan. Tati biak ko ispalena, nyemdiak to amasaktan. Tati biak ko ispalena, nyemdiak to amasaktan. Tati biak ko ispalena.